bun mbuo yiem jiex bung jiex louc yaac maaih mbuo mienh muoz camv. Ih zanc yie mbuo maaih norm wuic daaih yie mbuo bungx cuotv bun yie mbuo muoz-doic ziex dauh mienh muoz-doic gorx-youz gorx-youz yiem haaix ndau yaac bun mbuo yietc zungv duqv hiuv mbuo nyei hnamv. Mv gunv mbuo doh naanc zinh ndaangc doh naanc ndongc haaix kouv, mv baac mv dungx nzauh, bungx dingc hnyouv gan Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo zinh ndaangc wuov haaix dauh yaac hiuv duqv yie mbuo ndongc haaix doh naanc ndongc haaix kouv. Se doh naanc daaih hnaangx caeng hnaangx jienv yaac mv maaih zoux nyanc, aeqv, lauh ndongh lo haaix daaih buov hnaangx lo haaix daaih nyanc. Mv baac lomh ndiev nyei wuov lai-miev, ziuh-dorngc ziuh-fim, daaih yungz fu'jueiv, yungz hlo daaih, ih zanc mbuo yaac maaih hnamv, maaih qaqv, maaih za'eix. Ih zanc yiem div mbuo taux naaiv daaih, yie mbuo ih zanc koi norm wuic se ziex dauh fu'jueiv guaav fun guaav faqv. Naaiv corc maaih deix daaih mv nzoih, corc maaih jei biaa dauh mv daaih. Yie gorngv douc waac hnangv naaiv nzuonx bun taux muoz-doic, ziex doic mbuo, miangh doic mbuo, you haav mbuo dauh dauh oix zuqc hmuangv doic laanh, zuqc hnamv laanh, laanh zuqc korv-lienh laanh. Mbuo haih lorz doic oc. Yie a'hneiv nyei laengz zingh haic mbuo yietc zungv haaix dauh ndortv naanc mienh yaac mv dungx nzauh, bungx dingc hnyouv gan Tin-Hungh. Maaih hnoi mbuo duqv